إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يولي الحسنة وقضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. An-nahyu larangan anisyaki dari sifat ragu-ragu fillahi ta'ala dalam masalah ketetapan janji Allah, ragu-ragu tentang ketetapan janji Allah. Jadi Allah sudah menetapkan, Allah sudah berjanji. Nah, terhadap ketetapan janji Allah itu kita bisa ragu-ragu. Nah, ragu-ragu itu hukumnya haram, dilarang. Bahkan dipadahkan sebahagian ulama memadahkan itu hampir kepada murtad, hampir. Kalaunya ragu-ragu tadi bulat, kadada yakinnya lalu-lalu, murni banyak ragu-ragunya, itu murtad hukumnya. Tapi kalau ragu-ragunya banyak yakinnya, nah masih belum lagi, cuma sudah dosa ganal. Kan ragu-ragu ini ada banyak yakinnya, ada banyak ragu-ragunya. Misalnya jar Allah Ta'ala, barang siapa beribadah kepadaku, aku jamin rezekinya. Misal, lalu kita rajin cangkal beribadah, sekalinya malah rezeki berkurang. Nah, lalu timbul di hati ragu-ragu, jangan-jangan kita Tuhan ini macam-macam ya keraguan kita nih toh. Nah, itu tuh dosa ganal toh. Kalau masih jangan-jangan, tapi kalau ragu-ragu kita tuh sudah mempunis, itu murtad hukumnya. Artinya kan ada ragu-ragu, ada yang sudah mempunis. Wah, Allah Ta'ala itu berdusta. Nah, itu sudah murtad. Kalau jangan-jangan tuh masih belum murtad, cuma dosa ganal. Jadi hati-hati benar kita berdoa kada kabul. Maka aku sudah sembahyang 5 waktu berjamaah, terus bangun tengah malam meminta lawan Tuhan. Kenapa kada kabul? Jangan-jangan, nah ada keraguan itu, nah dosa ganal. Nah, kalau sudah mempunis memadahkan bahwa Allah tadi tak salah, kada menyalahi janji, maksudnya itu sudah murtad. Nah, maka orang yang murtad ini, orang yang bersifat ragu-ragu ini, yang dosa ganal itu seluruh ibadahnya yang banyak itu kada diterima oleh Allah Ta'ala, gara-gara menyimpan sifat ragu-ragu ini. Nah, sifat orang yang berisi sifat ragu-ragu ini dari sini dipadahkan, kampika minal kawamini, berapa banyak di kalangan kamu, minal kawamini, yaitu orang-orang yang hatinya tadi gelap. Kawamin itu orang yang hatinya kadap. Kenapa kadapnya? Ilmu supaya hati belampu tuh kada dipelajarinya, lalu kada paham kayak apa lampu hati itu, lalu kadap. Maksud kadap di sini bila inya melihat sesuatu itu aja datang dari sesuatu, dikira datang dari itu, hanya melihat sebatas zahir. Bila warna habang itu bang sudah. Bila ini datang dari si haji itu bang sudah yang dilihatnya. Bila haji itu berbuat baik lawan inya, ingat haji itu bang yang dilihatnya berbuat baik. Bila inya berbuat jahat, dilihatnya itu bang yang dilihatnya berbuat jahat. Bila berbuat baik inya puji, inya sanjung, bahkan inya jilat. Bila inya berbuat jahat lawan inya sarik, inya dendam, menyimpan permusuhan, itu orang hati yang kadap. Cirinya tuh. Nah, maka orang nangkai ini cirinya yang paling mengeluar adalah faida uridat alaiha alwaridatu. Nah, apabila didatangkan kepada orang-orang yang hatinya kadap tadi, waridatun itu segala macam yang datang lawan inya dari Tuhan, didatangkan kawadah inya tadi, tapi orang tadi hatinya kadap. Nah, yang datang lawan
terhadap seseorang yang dari Allah tuh anggaplah dua macam dulu lah. Nah, supaya nyaman kita memaham. Ada kalanya nyaman, ada kalanya sakit. Bila datang dari Allah nikmat yang nyaman-nyaman, sugih kah, sihat kah, apakah? Nah, satu dulu. Atau ada juga yang datang dari Allah lawanannya nyaman, yang sakit. Ya kalau rugi, bangkrut, bajualan kada payu, misal. Nah, nintoh. Nah, maka orang nang kaya ini cirinya, ciri hati gelap dah. Aurat azharatha, inya timbulakan, inya tampak akan yang datang tadi dengan perasaan kecewa kita. Jadi misalnya kinilah azharat haninta toh inya tampakakan, inya timbulakan. Nah, cara menimbulakan yang kada bagus tuh dua macam. Pertama, bila datang nikmat, maka inya timbulakan, inya ungkay-ungkayakan dengan cara sombong atau ujub. Dapat misalnya hujungan kenal berusaha lalu sugih, nah ditampakakannya kesugihannya dengan cara sombong dan ujub. Itu disebut adharatha. Sekurang-kurangnya yang kada bagus itu ujub. Amun sudah sombong tuh makin nyai lagi. Mun ada ujub belum tentu ada sombong, tapi kalau sudah ada sombong tuh jelas ada ujub sudah. Bila sudah sombong jelas ada riyanya sudah. Nah, bila diberi nikmat orang ninto yang datang dari Allah nih disombongakannya, itu yang disebut adharatha ngarannya. Ada juga kena wayah-wayah Tuhan menjulungi lalawanan dari nikmat musibah, adharatha juga ditimbulkannya juga. Badu-adu kemana-mana, aku ini apa ada aja. Wah ini dahulu lagi sugih sombong, mbak sudah miskin, berkisah-kisah juga. Aku ini bangkrut nang aja. Berkisah-kisah sakampungan tahu pada seorang bangkrut. Berkisah-kisah itu maksud adharatha ini. Jadi apa aja yang datang dari Allah ditampilkannya kepada makhluk dengan cara yang salah. Harusnya bila datang nikmat, sekurang-kurangnya di hati kita ada sifat malu lawan Tuhan, supan, dan ada rasa takutan. Kalau kopina diminta pertanggungjawaban, kita kada bujur, kita mempertanggungjawabkan, menggunakannya kada bujur. Harusnya, tapi naraninya hatinya gelap, maka nikmat yang datang lawan inya tadi dibawanya bersombong-sombong, ria, ujub. Karena bila dapat musibah pulang, ditampayakannya pulang. Nang kaya misal aja pang, orang kada bertakon dudukan. Aku ini seminggu sudah begisul katiyak ajar. Nah, lalu mau kayak katiyak bagus kah adakah? Kada bagus kok, tapi para inya nara orang hati kadep nih gitu adharatha ditampakakannya. Nah, tapi menampakkan dengan cara yang salah. Bila kita dapat musibah itu berdiam aja. Itu mun hati tarang orang berdiam aja. Boleh memandir kepada sesuai yang ada berkaitan. Ya kalau tasilahu musibah boleh memandir lawan urutan wajar aja. Garing musibah boleh memandir lawan dokter. Amun masalah kakawanan habik berdiam ya. Kecuali kita hajat benar itu nah. Minta solusi ke apakah. Amun yang dipandirin ini napa banget pada seorang garingnya berkisah juga sama kita nang aja. Nah, napa ada? Kada jadi hasil apa-apa. Jadi perkumpulan duduk. Aku ini banyak hutang. Berapa garang hutang nyawa ini? Aku dua kali lipat pada nyawa aja. Nah, ya kalau. Jadi kita yang hati kadep ini saraba salah. Maksudnya salah tarus. Betul saraba salah itu salah tarus. Dijulungi nikmat sombong, kada dijulungi nikmat, ya tadi teh berkisah sakit kemana-mana, kada ada syukur-syukurnya lawan Tuhan itu nah itu yang dimaksud ciri orang yang hatinya kadep. Dan orang yang dari hati kadep inilah timbul kayaknya di situ sifat asyakku billah, ragu-ragu. Nah, maka dipadahkan di sini wa'adhamuha dzamban, paling ganal dosa yang ada di hati itu adalah asyakku fillah, ragu-ragu lawan Allah.
ragu-ragu lawan Allah Ta'ala, berusaha sudah kasana kamari, misal usahanya macam-macam sudah, ini bilainya hatinya kada balampu, timbul kena ragu-ragu. Nah orang yang ragu-ragu lawan janji Allah ini, nah waktu inya dapat nikmat biasanya dasar sombong juga, kan sudah dipadahkan cirinya di sini, biasanya dasar sombong juga, dasar ujub juga. Nah ragu-ragu lawan janji Allah itu dosa yang termasuk dosa gana. Wasyakku fir rizki, dan bermula ragu-ragu dalam urusan rezeki. Ya kan ragu-ragu ini artinya ragu-ragu dalam urusan rezeki. Itu sama artinya syakun fir razik, meragukan Allah Ta'ala. Razik itu ya Allah. Kita ini meragukan urusan rezeki, hakikatnya meragukan Allah Ta'ala. Kulihankah aku hari ini kadakah aja, ragu-ragu, berarti yang diragu-ragu itu Allah sebenarnya tak. Lalu kenapa sebab orang yang berisi sifat ragu-ragu tentang urusan rezeki ini ada di hatinya sifat ragu-ragu itu kenapa? Nah memang itu bang tadi, dunia ini dijadikannya tujuan untuk semata-mata menyamani keinginan nafsunya tuh bang. Hidup ini nah di dunia semata-mata niatnya hidup di dunia ini, nah tujuannya hidup di dunia ini hendak menyamani nafsunya, hendak sugih kan nyaman, hendak sihat, hendak ini, hendak itu aja tujuannya hidup. Tujuannya hidup itu aja. Maka ujar sidin, ad-dunya, sedangkan dunia ini ahkharu, lebih hina min ayyu ala hammuha, kalau dijadikan tujuan hidup. Termasuk dunia ya kasugihan. Kalau kita hidup dunia hanya untuk sugih aja itu hina benar. Amun dunia dijadikan tujuan sugih itu hina benar. Amun dijadikan tujuan sugih aja tuh, apalagi basusugihan pulang, nah itu hina benar, akharu, lebih hina. Amun hanya sebatas ditujuakan untuk mencari kesugihan, bangun guring sampai kena guring pulang, tujuannya mencari dunia itu hanya untuk kesugihan aja, itu hina benar. Maka orang yang sudah mencari dunia dalam hatinya, lalu dunia tuh kada datang lawaninya, ya bisa ragu-ragu tuh. Nah, mendetakuni siapa Tuhan nyawa, Allah nya. Tapi kalau urusan rezeki bilanya lambat, ya nah itu kan tadi, bila lambat lalu ada keraguan-raguan di hati. Kalau orang yang sudah di dunia hidup kada ada tujuannya untuk sugih, walaupun berusaha juga tapi kada ada tujuan sugih, ya kada ada ragu-ragunya, lain itu mah tujuannya. Mahadangin kada. Nah, jadi si A berusaha, si B berusaha, sama pada berusaha, tapi ada yang nyanyuk pikiran, ada yang lapang. Yang nyanyuk tadinya mahadangi sugih, itu nyanyuk. Yang lapang tadi kada ada yang dihadanginya. Napa yang dihadanginya sudah dapat dinya. Napa ninto karidaan Allah. Nah itu jadinya kada ada mahadangi. Amun yang mahadang itu ya nyanyuk. Nah di antara kenyanyukan hati waktu mahadang, ragu-ragu lawan janji Allah tadi, gara-gara nyanyuk. Makanya sudah dipadahkan urusan dunia ini dua, menghendak lapang lah nih anunya jurusnya. Pertama, melihat hati yang sakit pada kita. Itu satu dulu. Jangan melihat yang nyaman pada kita. Amun melihat yang nyaman pada kita, ada kesudahannya. Banganga terus. Ada kesudahannya. Segunung emas sudah anak dua gunung, apalagi gunung Tahiham gini Tapi mun melihat yang di bawah kita, mau muntung kita bakatup, jadinya sakit pada aku banyak sekalinya. Nah,
Itu satu dulu. Nah hendak lapang dada tuh nah. Sihatkah, sakitkah itu jual lihat orang yang parah pada kita. Satu. Nah yang kedua, dunia nih hendak lapang lah nih, penting kedua nih nah. Abila baka hendak napakah? Bila baka hendak napakah? Sesuaikan kemampuannya dulu. Di dunia kan banyak bisa kehendak. Kan melarang perkara yang mubah bang. Silahkan aja. Cuma jangan baka hendak sesuatu tadi di luar kemampuan seorang. Gara-gara di luar kemampuan ya berhutang tuh. Di luar kemampuan ya berhutang. Orang berhutang ini wani lawan Allah Ta'ala sebenarnya. Nang kaya umur panjang membayari apabila amun kada mampu, nah jangan dijalani, jangan berhutang, apalagi mahambur hutang. Hendak ini kada mampu, kada usah bak hendak nintuh. Nah mau tuh lapang, tapi mun kita ini kemampuan kada ada, kehendak banyak, lalu berhutang, kada mau pikiran tuh lapang pian. Kada mau pikiran lapang. Nah dua itu aja jurusnya. Jadi mun hendak nyaman hidup di dunia, walaupun makan bauyah, kurihing, makan bauyah aja tapi hidup merasa sugih. Pertama ada hutang. Ya tuh maka hendak tuh duitnya ada dulu. Bila sudah duitnya ada, hanya batu tukar. Amun duitnya kada ada, kada usah ke pasar. Ngalih urusan ke pasar. Ke toko baju, duit kada ada, kunyuk. Nah apa? Beri ke rumah ya nyanyok tuh. Nah, yang kedua, bila kita selalu melihat yang di atas pada kita, kada mau menyukuri yang ada. Yang ada tuh kada tersyukuri. Nah, yang seorang kawa bahindak nyaman kada tersyukuri. Yang seorang berjalan nyaman kada tersyukuri. Banyaknya orang yang bisa duit miliaran, angah bahindak kada tapi kawa, berjalan kada kawa. Bisa miliaran duit, yang seorang ini apa ada? Kada apa-apa, kada bisa apa-apa tuh cuma alhamdulillah. Walaupun kada bisa apa-apa, alhamdulillah hendak bahira kawa, hendak bakantut kawa, hendak bahina kawa, hendak guring seharian enggak kawa. Kada ada yang mengatuk, kada ada yang menelpon. Nah ngapa? Menelpon 10 hari sudah Anda telat aja. Hah? Kada bayar nih artinya. Nah jadi dua aja jurusnya mau hendak bahagia di dunia ini kan di dunia sementara ya, kalau sementara hidup ya kita mau hendak tanang, maka bila sudah nyanyuk nih ya tadi timbul ragu-ragu tadi, mau kita tanang kan datang di mana ragu-ragu, tanang sudah. Amun sudah tenang ya bagus, nyaman beribadah nyaman, nuntut ilmu nyaman. Urusan dunia lihati yang di bawah pada kita. Dan bila baka hendak duitnya ada dulu. Nah, jangan berpikir yang berhutang. Nah ini pepatah orang bahari, pian pada orang bahari ini. Itu orang bahari itu kedua itu jadi jaga, kada nyanyok pikiran. Tapi naran dunia nih mengawai ngelihai. Panci sudah ada aja, sudah bisi panci. Mengkredit pulang panci. Panci yang tak larang, yang harga 1 juta, yang tahan hampas, tahan macam-macam Coba cara kita melihatilah orang yang kada bisi panci itu bang. Nah itu satu yang perlu dinyatakan ya, kalau kita nih seadanya aja, hidup sederhana aja, kada mampu berdiamnya kada usah berpikir kayak aku supaya mampu, kada usah. Ada jika wayahnya Tuhan menjulungi, ada aja wayahnya. Bahwa ini aja mau kada berkredit ya, kada jadi apa-apa aja, kada bisa apa-apa aja. Hidup nih tuh kada badalawasan, beribadah nih tuh nyaman tanang, jangan nyanyok. Mun kita beribadah pikiran nyanyok tuh kada diterima oleh Allah Ta'ala ibadah kita. Hidup kada balawasan, siapa tahu esok mati.
Jangan sampai kita mati ahli waris memikirkan hutang seorang. Ninto berdiam di masjid. Paribasanya toh asal jangan mengkredit rumah mengkade mampu bayar ya udah. Itu contohnya toh. Nah itu urusan dunia tadilah. Jadi datang di mana ragu-ragu tadi karena pikiran nyanyuk. Datang di mana nyanyuk pikiran yang dua tadi itu ada dijaga. Nah itu anunya. Jadi Jasidin pulang sugiratil himamu fa'alat sogiran. Nah apabila kehendak kita tadi halus saja, rendah saja, kehendak kita tadi rendah. Apa rendah? Kehendak kita hanya urusan-urusan yang di dunia ini, nah hendak suki, hendak sihat segala macam. Fa'alat sogiran, maka penyimpangannya pun halus juga. Nya ada orang itu beribadah lawan Tuhan, beribadah jurang Tuhan, tapi kehendaknya tadi kehendak nyaman di dunia, sugih di dunia, lancar di dunia, itu berarti ibadahnya tadi menyimpang, tapi penyimpangannya tadi sebenarnya sogiran, kecil. Alat itu artinya menyimpang. Harusnya kita bila beribadah tadi jangan ditujukan untuk kenyamanan di dunia. Kehendak-kehendak di dunia ini perkaranya memang perkara kecil aja sebenarnya mun dibanding dengan perkara akhirat. Falau kanat kabiran, apabila kehendak-kehendak tadi ganal, kehendak-kehendak tadi ganal, laulat al-kabiru, maka ganal dia penyimpangannya. Laulat al-kabiru, tu kanat lah, kanat kabira, tu kunta bacanya. Baca kunta ada cocok, kanat tambah alif kanat kabira, laulat al-kabiru. Nah, jadi kayak inilah kita beribadah, hidup nih 24 jam mulai bangun guring sampai guring. Pikiran kita tuh ada yang hendak nyaman di dunia. Ya kalau itu perkara yang rendah. Ada juga yang hendak nyaman di akhirat. Nah, bagi orang-orang yang hendak meluruskan niatnya, hanya meluruskan niat nih, nya beribadah, yang dicarinya tadi kepentingan dunianya. Lah kepentingan dunianya nih. Inya beribadah dan dicari kepentingan dunianya, itu penyimpangannya halus saja, walaupun halus diganal cuma sebenarnya dibanding dari penyimpangan akhirat. Nah, supaya orang contoh akan mudah paham nih. Ini terumit sedikit kalimatnya kan rumit menyembet. Ada orang berusaha yang dicari dunia kada. Nah, Allah menyuruh walaupun pekerjaan dunia tujuakan karena aku aja Tuhan. Nah, tapi disimpangkannya untuk menyemani dirinya, itu sogiran, kecil penyimpangannya. Yang dicari dunia tapi karena aku aja Tuhan. Nah, tapi karena hatinya kadap karena kenyamanan dirinya, bukan karena Allah Ta'ala. Nah, itu namanya penyimpangan yang kecil. Ada juga penyimpangan yang besar. Apa itu? Ini beribadah. Beribadah ini kan secara nyata model kayak karena Allah, ucapannya lillahi ta'ala, ya sekalinya untuk kenyamanan dirinya. Ini penyimpangannya penyimpangan besar. Misal lagi nah contohnya nah, seikong si A berusaha ke pasar, yang dicarinya untuk kasugihan dirinya, penyimpangan juga ini. Kada karena Allah tuh, penyimpangan untuk dirinya, apa kepentingan untuk dirinya, hendak menyugihi dirinya. Berarti penyimpangannya penyimpangan sogiran, kecil. Si B beribadah di masjid, tapi yang dicarinya kasugihan juga, menyimpangkan ibadahnya. Ini penyimpangan besar sebenarnya. Nah, ada orang yang berusaha mencari dunia untuk kenyamanan dirinya,
Kesugihan dirinya, ada orang yang begawi ibadah untuk kesugihan dirinya juga. Yang mana yang ganal nih penyimpangannya? Ujar Imam Ibnu Athaillah, taganal yang beribadah tapi untuk mencari kesugihan dirinya. Nah, mun ujar yang kada paham melihat, kita yang beribadah terus kada tahu hati kita orang mengira kita wali kutub ya sudah. Padahal ujar kitab penyimpangannya taganal yang beribadah nih tuh kalau ditujuakannya untuk kepentingan nafsunya. Nah, kenapa aja? Sebab nyebut orang tuh bila ke pasar berusaha tuh jelas dunia sudah. Yang ditujunya dunia untuk kenyamanan dirinya masih kurang lebih aja. Tapi kalau beribadah di atas wasahapan, jungkang ngeruanjot, jungkang sembahyang, yang dicari untuk kenyamanan dirinya, yang di dunia nih, itu penyimpangan ganal sebenarnya. Maka ganal juga penyimpangannya. Nah, tapi ada juga yang luput kedua-duanya nih nah. Man ala alhamma saghira. Barang siapa menyimpangkan akan keinginan yang kecil. Menyimpang artinya membelokakan akan keinginan yang kecil. Apa itu? Kayak berusaha, kita tuh disuruh karena Allah aja, lillahi ta'ala aja. Berusaha nih tuh. Kada usaha hendak mendukung kehendak nafsu nih tuh nah. Lalu inya berusaha tadi disimpangkannya untuk kepentingan nafsunya, kada karena Allah Ta'ala. Satu, man ala alhammas sagir wa taraka alhammal kabir. Tapi untuk urusan akhiratnya pun inya kada begaduh juga. Maka orang arti kada begaduh ini urusan akhiratnya inya kada memikirkan juga. Beribadahnya, cak ibaratnya puasa, cak ibaratnya sembahyang, sama untuk kepentingan nafsunya juga. Kedua-duanya. Maka ujar sidin istasfalna aqlahu, maka kami menganggap orang tadi rendah akalnya. Nah, istasfalna itu menganggap rendah. Siapa yang menganggap rendah? Bukan orang-orang wali Allah Ta'ala. Aqlahu rendah benar akal orang itu. Caka ibarat berusaha sudah untuk mencari kesugihan seorang, ditambah pulang beribadah untuk mencari kesugihan seorang pulang. Kedua-duanya double. Hadang Allah ulun bertakun dulu kikir ini banyak kan enggak ini? Banyak bener ya Allah. Sembahyang subuh, mulai sebelum sembahyang subuh sudah. Memang digawinya ibadah tadi, cuma ditujukannya untuk kelancaran usahanya. Satu. Nah, kada karena Allah atau sudah tuh. Mulai dari bangun sampai israk untuk kelancaran usahanya aja. Batu turun berusaha imas sembilan duha nih turun berusaha kan sampai duha tadi kan ibadah akhirat nih ditujukannya untuk kelancaran usahanya, lalu nya turun berusaha mencari sugih pulang. Nah ini ujar sidin rendah bener orang ini. Ini yang disebut hati yang gelap narannya. Jadi kita rugi benar hari-hari berusaha amun niatnya hanya untuk mendukung kehendak nafsu. Magun-magun sama berusaha dan kita kadang mendapatkan apapun kecuali yang sudah Allah tetapkan juga. Sabigi gula yang halus nih tuh namun lain rezeki kita kada taka kita yang halus nih tuh apalagi yang ganal. Nah itu jelas saya loh oleh. Nah, jadi jasidin kenapa timbul ada sifat ragu-ragu ya tadi pengurusannya tadi karena kita tadi menganggap bahwa atau berisi tujuan di dunia tadi hanya untuk menyamani diri kita seorang. Nah, lalu timbul di situ nyanyuk gara-gara nyanyuk menghadangi timbul ragu-ragu. Nah di situ asal muasalnya itu nah. Jadi sidin ini mengupas asal muasalnya. Maka ujar sidin qum anta, bangkitlah engkau dari kebiasaan lama. Qum anta tuh taukid dalam istilah nahwu situ, padahal qum gin cukup aja sudah. Kan dalam qum tuh ada anta sudah. Cuma sidin kalurakan antanya di situ supaya apa? Supaya nih bujur-bujur nah. Berbangkitlah.
nyawa yang bangkit jasidin. Arti bangkit ini diubah kebiasaan yang bahari yang buruk nih tuh. Apa itu? Bangkitlah engkau dari kebiasaan yang bahari bima yalzamuka, menuju kepada pekerjaan, mata pekerjaan yalzamuka yang mendudukkan engkau min wadhaifil ubudiyah, di tempat-tempat kehambaan. Yang dahulu kita model kayak hendak jadi Tuhan, ya modelnya hendak sugih itu hendak jadi Tuhan, hendak menjabat ini menjabat itu tuh hendak jadi Tuhan. Nah maka kita berampih nang kayak itu, mun usahanya tetap aja sudah kada ampih kada usahanya, cuma kehendak hati yang kada bagus nih tuh nah berampih aja sudah nang kayak itu. Tetapi jasidin bangkitlah engkau kembali kepada mengerjakan yalzamuka min wadhaifil ubudiyah, yang mendudukkan engkau di tempat-tempat kehambaan. Nah tempat kehambaan tuh mun secara garis ganal dua aja, mun dipacah banyak pang, coba dua ini nah kehambaan. Jadi orangnya beribadah ya kalau bisa di rumah, bisa di masjid, di mana ke tempat tuh orang lebih aja, karena pa inama tuwallu sama wajhullah, di mana-mana Allah Taala tuh ada aja kelihatan kebaikan sidin. Cuma hati ini hamba kah, hamba Allah kah, hamba kasugihan kah, hamba harta kah, hamba siapa? Nah ini yang dimaksud sidin. Maka bangkitlah engkau dari yang dahulu menghambakan kepada harta, menghambakan kepada ini kepada itu, tapi bujur-bujur jadi hambanya Allah. Nah hamba Allah tuh dua aja. Pertama yang dituju hanya Allah, ubudiyah namanya. Yang kedua yang dilihati hanya kebaikan Allah. Nah dua nih tuh aja. Apabila aja tuh waktu apa aja yang dituju hanya Allah. Nah apa aja yang kita gawi, yang dituju tuh hanya Allah, maksudnya karena Allah. Dan yang dilihati hanya kebaikan Allah. Kita kada pernah melihat kebaikan diri seorang dari dahulu wah ini sampai kaina kada ada kebaikan kita tuh, kada ada kebaikan kita. Satingil-tingil kada ada kebaikan kita biasa. Apalagi seikungan. Bayang seikungan ini pun siapa? Miliknya Allah. Nah, apabila milik Allah mulai bahagia ya sudah. Milik Allah Ta'ala. Cuma karena kita kada belampu lalu perasa pun kita. Itu yang disebut ubudiyah namanya. Kada ada yang dituju melainkan hanya Allah, kada ada yang dicangangi melainkan hanya kebaikan Allah. Nah, kasitu kita bila begawi. Nah, napa yang digawi? Maka mun kita asal hati bayi perhatian yang kayak itu, wa huwa Allah yaqumu laka bima iltazamahu. Maka Allah kena yang menyepakan untukmu bima iltazamahu, yang ujar Allah Ta'ala patut untuknya dapatkan. Nah, jadi urusan bima ini maksudnya rezeki lah. Maka Allah yang menyediakan untukmu bima tentang urusan rezeki yang patut kita dapatkan. Jadi maksudnya nangka ini kita kada usah memikirkan terlalu berlebihan urusan rezeki. Itu urusan Tuhan. Kita disuruh begawi. Kenapa begawi? Disuruh Allah. Waktu begawi siapa yang dilihati? Kebaikan Allah. Titik. Urusan rezeki banyak sedikit bisa ya Tuhan atur sudah. Nah, jadi wahwa yaqumulaka, mun Allah yaqumulakan apa lagi? Coba jasirin ya, ini pertanyaan sendirian. Yarzuqu, apakah yarzuqul ju'la wal war'a wa banatin waraddana wa yansa yarzuqaka? Allah yang, apakah Allah yang memberi rezeki lawan seluruh ciptaannya? Ju'la itu seluruh ciptaannya. Kan Allah itu ya kalau. Nah, wal waz'a, dan Allah sudah menjatah-jatahkan masing-masing rezekinya. Siapa itu yang menjatah-jatahkan? Allah Ta'ala. Wabanatin, kananakan kada ada bauma kada ada babah, ada jua rezekinya. Di mana kita melihat pun panti asuhan, siapa yang maulah itu secara hakikat nih. Jadi ada rezekinya. Bahkan janda-janda kah yang kada ada bisi laki, kan secara zahir laki lo kemangkosi nih laki meninggal
ada rezekinya juga. Jadi ini pertanyaan sindiran. Wayansa, kalau yang lain-lainnya berjaki barataan, maulah yansa yarzuqaka, Allah kada ingat memberi rezeki lawan nyawa. Jadi sindiran ini kan pertanyaannya ya, kalau wayansa yarzuqaka, dan Allah kada ingat memberi rezeki kamu. Nah, jadi jangan berpikir kita Allah terlambat ya menjulungi, kada ada terlambat. Atau kada ingat maginnya kada boleh. Atau pamalar sidin dia maginnya aja tiga yang kada boleh. Nah, talambat, menjulungi, kada ingat menjulungi karena perhatian kalain nih misalnya. Atau Allah pamalar, ini merusak keimanan. Kada ada talambat, Allah tetap pemurah walaupun Allah kada memberi kita. Mana pemurahnya yang kada memberi itu, pemurahan Allah Ta'ala. Kenapa kada memberi aja? Tuhan tahu benar, tahu bagus kada diberi pada diberi. Qala Allah Ta'ala, firman Allah Ta'ala dalilnya nih, wa'mur ahlaka bis-sholati. Jar Allah Ta'ala suruh keluarga kamu sembahyang 5 waktu nih disuruh. Maksud disuruh di sini ya lajari maksudnya. Ini kalau ditafsirkan panjang nih, mulai anak umur 7 tahun sudah dibiasakan dilajari, umur 10 tahun takaras sedikit kita menjelang balik itu, beliau sudah balik, ini kada disuruh lagi, paham sudah, kenapa kebiasaan sudah mulai umur 7 tahun, 7, 8, 9, 3 tahun didikannya. Lalu kan di atas 10 tahun tuh menjelang balik tuh inya seorang yang sembahyang, asal dari umur 7 tahun sudah dididik, asal mulai umur 7 tahun dibiasakan, dibimbing, dilajari bisa. Lalu kini umur 10 tahun ada sedikit kerasnya kita, bila sudah balik lihat aja inya seorang yang sembahyang, kada basarang disuruh lagi, asal masih apa ujar Allah Ta'ala ini, wa'mur bisolah ahlakan ini keluargamu, masuk keluarga sini bini anak ya kalau. Nah, wastabir alaiha, dan ini perkaranya perkara kada mudah. Bujur-bujur kita memperhatikan benar lawan sembahyang ini terhadap keluarga kita, kada mudah benar nih pian. Ini nah yang kayak di perjalanan ini nah, yang haul ke sekumpul nih sekeluarga tolak bisa aja sembahyang kada diperhatikan tuh ya kada, iya benar bini kada sembahyang padahal kada haid kada juga ngalih aja kada aja dulu aja, maksudnya saya kada selalu laki berdiam aja kayak pakai itu, makanya disebut wastabir alaiha, manggawi sembahyang hukumnya wajib itu diingatkan tuh. Nah, kita merayakan haulan-haulan hukumnya itu sunnah aja, sunnah kada diwajibkan. Jangan sampai tolak haulan kada sembahyang luput bener, apalagi sampai kesakeluargaan kada sembahyang, sudah kada sembahyang membuka aurat pulang di jalan, yang bini kada bakar rudung, yang laki salawar handap, tulak bahaulan, maka viral nih. Kadalah nih menyupanakan orang yang dikubur, yang dihauli itu supan. Nah, beluman lagi banyak yang orang melihat yang kada patut gitu nah. Jadi supan yang dikubur harusnya, yang dikubur supan, kita ini bisa ketulahan mengka itu. Jadi orang tujuan kita mahauli orang-orang wali Allah Ta'ala itu kita mengambil contoh jejak langkah hidup sidin. Kayak ini kah sidin menuntut ilmu lagi bahari cangkalnya, kayak ini kah ibadah sidin, kayak ini kah pemurah sidin, itu yang dilihat, itu yang dituruti. Kasana datang melihat banyaknya orangnya lijik, itu paham, melihat banyaknya orangnya mas asharu benar kebanyakan orangnya aja, itu pengen dilihati. Karena boleh ke rumah lawan laki masih wani. Nah, jadi ulum dakan adalah nih rahasia bang ini nih, ciri bahwa inya mahauli tadi berberkat disenangi oleh guru kita, guru sekumpul, imbah boleh ke kampungnya inya rajin menuntut ilmu. Amun kada menuntut ilmu tuh lain tuh jadi ketulahan. Ulum dakan aja nih rahasianya bang, tapi sudah terbongkar rahasianya sudah. Amun boleh ke kampung kada ada menuntut ilmu juga, malah kalau lagi bertambah wani aurat makin membuka, ini ciri orang ketulahan, biar hari-hari jarah
Banyaknya orang dulu zaman Nabi parak lawan Nabi malah katulahan lawan Nabi. Apalagi mun setahun sekali Tapi mbah bulik mahaul nih menuntut ilmu rajin cangkal. Dahulunya laki kadewani wani jadi kadewani. Dahulu lawan laki mencilingi itu mang. Laki juga kayak seperti pais kasihan takutan. Nah, dahulu mbah mahaul ini lalu tahu itu maksudnya tujuan mahaul tuh ninto kada yang udah kayak beremian kada. Ini banyak hati-hati bener biar nih. Kalau kopi nak katulahan ya kalau belum lagi ke sana soalnya orba hambur aja makan tawak buang sampah bebarang kayak apa kayak itu menulun bahari ada ulun mana bahari bukan kami bahari itu nah bakami aja kada wani sekumpul tuh ini batang pisang bakami bebasuh kada balik kayak pasang bahiyang itu. Nah, ada aturannya, orang ada adabnya. Bemakan, buang bebarang, mahambur sampah naranya ke situ, buat ke kantong seorang mungkin ada udah sampahnya, bawa plastik. Apalagi datang ke sana hanya mengharap makan gratis. La haula wala quwata illa billah. Kita kasana tuh kita yang memberi, kita yang bersedekah, jangan kita mengharap. Ini jauh benar dari akhlaknya guru sekumpul. Akhlak guru sekumpul tuh sidin yang manjamu. Ada kita minta jamu, supan kita harusnya. Wastabir 'alaiha jasidin jarallahu taala la nas'aluka rizqa, kami menyuruh nyawa sembahyang itu kada meminta engkau rezeki kada. Kalau minta duit Allah taala menyuruh kita kada, bahkan nahnu narzuquka, kami yang memberi engkau rezeki. Wal 'aqibatu litaqwa, dan bermula surga ninto litaqwa. Surga ada dua, di dunia ada, di akhirat ada. Itu litaqwa. Kullu man kana mura'iyan, setiap orang yang adalah orang tersebut mura'iyan lihaqillahi ta'ala, bujur-bujur menjaga akan haknya Allah ta'ala, bujur-bujur menjaga perintah Allah, bujur-bujur dijaganya, yang diwajibkan bujur-bujur dijaganya. Nah maka orang tersebut dapat bonus dari Allah, bukan hanya rezeki yang umum, rezeki yang khusus dapat. Apa itu? La yuhdisullahu hadasan fil mamlakati illa a'lamahu. Apapun yang Allah jadikan sesuatu perkara yang baru di alam semesta ini, baik alam dunia maupun alam akhir, alam barzah maupun alam yang malakut sana, illa a'lamahu, melainkan Allah beritahu orang itu. Nah, kejadian di sana yang jauh tahu orang itu. Itu bagian rezeki yang khusus dari Allah taala. Bukan hanya rezeki yang umum, yang mengenyangi kan rezeki juga ya kalau. Amun bujur-bujur kita menjaga haknya Allah. Maka orang tadi ada Allah baulah, mereka Allah habari kita, dihabari Tuhan, jadi kita tahu. Di situ tahu kenapa Tuhan menghabari. Wallahu a'lam. Kita membaca roti belatas. Al-Fatihah ila hadratul habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa mawalahu ila ruhi sayyidina al-habib Umar ibn Abdurrahman al-Anfas sahibir ratib wa Syekh Ali ibn Abdullah wa rasul ila ruhi sayyidina al-habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah al-Anfas usulihim wa furu'ihim anna Allah yatagashahu bir rahmah wal maghfirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين
يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته إلى روح سيدنا الراجح المقدم محمد بن علي وعلوه وصوله وفرعه وذوي الحقوق عليه أجمعين إلى روح سيدنا بركاتنا وصحبه الراتب قل بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العنطاصم إلى روح سيدنا علي بن عبد الله بارصم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العنطاص وصوله وفرعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعيد درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك
سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المنى الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترسال أرض ومن إليه وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء عافيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفسك وأمانك وعيادك وجبارك من كل شيطان مريض وجبار نعيد وذيعان وذيبين من شر كل ذي شر إنك على كل شيء خبير اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من وجبة الندامة بالحال والمال إنك سميع الدعاء وصلى اللهم بزمنك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل معوصل الهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين خصوصا لجميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.